Ma usun, et minu pea, mis on nootidest pungil, klappinuks lahedasti näiteks Juhan Liivi südamega. Ma püüaksin tema südant lugeda ja seejärel oma peaga tema südant avada. Mulle tundub, et ainult niimoodi saabki korraks neid kallistada, keda enam pole, aga kes seda väärivad. Tuleb pead ära vahetada. Alles siis võibki juhtuda see, mida mõlemad pead ja mõlemad südamed taga ajavad, aga milleni nad iseseisvalt ei jõua, sest nad on üksinda hädas. Nii sünnib ime, mis võib hakata kõlama. Võib hakata. Kuna need pead ja südamed hakkavad kokku kõlama. Kui oled helilooja, siis püüad kokku kõlada mõne sõnasepa südamega ja paned selle südame oma muusikas kõlama. Aga kui oled interpreet, loed oma peaga helilooja südant ja paned selle oma mängus kõlama, mitte lihtsalt ei mängi, ei esita teost, vaid kokku kõlades helilooja südamega, lähed edasi. Siin Hiiumaal toob mere kohalolu sind natuke lähemale mingile päris olemisele. Tuletab õige tasa meelde, et mõne meetri kaugusel mugavuses tasub midagi hoomamatut. Midagi vaikib ja vahutab oma tahtsi, hoolimata sellest, millisest taktis sinu sisemus parasjagu tuksub. Tegelikult oleks ju tore, kui kannaksime oma merd või mäge või metsa tagataskutes ka siis, kui linnamüra meie ümber lärmab. Võib-olla aitaks see salameri märgata, et läbi rollide ja kohustuste kumab ka natuke inimest. Tervitus ERR-i segakoor, käed püsti! Juba karjutada, tere! Tere Väinamere jõue segakoor! Paga suhma teid ei ole tegelikult nii palju! Esimene tenor on esimeses reas ja teises reas ja kolmandas reas. Neljandas reas on teine tenor ja viiendas reas on teine tenor. Teine bass, käed püsti. Kaks meest, neli, viis, kuus. Ühesõnaga need itsitavad faritonid minge siit taha poole ära. Ja laske siia kuus korralikku bassi. Tegelikult on bassil ka madalad noodid, mis vabavus niikuinii ei kuuldu. Tehke nägu vähemalt esimeses reas. Esimene alt, käed püsti. Super, vaadake, näete. Teine alt, käed püsti. Super. Ainukesed, kes asjad aru said. Esimene tenor, käed püsti. Kas me laulu peal laulame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 esimene tenorga? Väga hea, väga hea. Vahetage kohad ära, et siis tekiks tunne, et sa oled naine. Või tänad? Vabandust. Teine tenor, käed püsti. Teil on ülitähtis soolo laulus Ihkasime ikkest lahti. Teie peale me loodame. Baritonid käed püsti. Teil on kolmes loos ülilus meloodia. Aga bariton on vähe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jälle. Passid käed püsti. Sass säga, kus nüüd tuli passi välja. Nii, kuule tänud. Esimene lugu. Kui sa nooti natukene oled näinud elus, siis sa saad sellest ka aru. Indrek mängib neli takti ette. Ja kukume mõtistama. Kaks ja nüüd! Tõsi, mis tõsi, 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 me pinnas on kehva, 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 kruusajaga. Me on meidusta see ja see. Siin oled sündinud ja siin on su pere. Siin on su kohd. Kus rahu kohus, kus võib
siin pole ühtki mäge. Vaid metsad lõputu ja lahukasoo.